Kāti hā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā. Ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. Tuatahi te uepū tuku mauhere a Parekura, he ngāwari rawa rātou? Oh, e nui atu ngā tangata e noho i roto te pōri rā e mau matatau ki te āhua o te noho rōrō atu i roto i a Te Whare Miere. Mm. Chris Carter, e hoa, e mārari ana koutou i te tatari noa ake i tana whakatau, e, e raruraru ana rānei rā, uh, koutou i tana whakaupaupa ki te whakatakoto mai i tana whakatau? Oh, kua oti atu te raruraru e moe atu te katoa kāre he tūru i roto i a Te Whare Miere i roto to tātou rōpū i reira, engari mō te kōrero mō te pāti, akuni a te wā kite atu tātou tērā. Mm. Engari Parekura, e tika ana rānei hei tāu titiro, te āhua o tā Reipa whakatau i tēnei take e pā ana ki a Chris Carter? Oh, e, e kāre e mahi hau tērā ngā pikinga heke kei te tae atu a te wā i te mahi a Chris, kei a ia tōna whakaaro mō tō tātou rōpū ināianei. Mm. Te ture waipiro hou, pēhea ō whakaaro e pā ana ki ngā ture waipiro hou nei? I runga anō hoki i te mōhio parekura, kāre ngā ture hou mō te hoko waipiro i te pā atu ki ngā pāparakauta o ngā pirihimana me ngā kaipatu ahi. Oh, e pohehe atu tērā, tērā noa te whakaaro i roto i a koe, e mau kaha atu te ture mō rātou e haere atu i te RSA, i te Cosy Club, i, i ngā wāhi tākaro, e whai atu rātou hei mau kaha atu te āhua o te ture. He aha ai e kāre e tae atu te ture ōrite ki ngā wāhi o ngā pirihimana me rātou e, e kāre e tū atu te ture a muri a rātou. Nō reira, koirā tō hiahia kia rite te ture mō te katoa? Āe, mō te katoa. Ka mutu, parekore, he rautaki rānei tā koutou o Reipa e mau anō ai i a koutou ngā tūru Māori a te kōwhiringa pōti e heke mai nei? Akene pea ko Mita Ririnui ki Te Tai Hauāuru, ko Shane Jones ki Tāmaki Makaurau pea? Oh, kei te kōrero atu tātou mō ngā tūru, e moe atu koe nā te nui o te pōti Māori kei a tātou i te rōpū Māori. Ahakoa i reira kē te nui o ngā tūru, te nui o, o, o te, te pōti pāti kei a tātou. Uh, nā te mea kei te tae tata atu tātou ki te tau uh, mō te pōti, uh, kei te whai kaha atu tātou hei whakatikatika atu tātou hei tū kaha mō te tino hīkoi e tae atu i te rā pōti. Kia ora rā, Parekura, kua mutu ngā pātai i konei e hoa, tēnā rawa atu rā koe. Tēnā koe, Scotty.